Բարի առաւօտ Վանայ Ձայնէն, յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, եթէ նոր կը միանաք մեզի, հաճելի ժամեր ձեր բոլորին։ Ձեզի հետ են ձայնի հաղորդավար Յակոբը եւ Հուրին, մեզի միացաւ լայֆ քոչ Յասմիկ Դանիէլը։ Բարի լոյս, Յասմիկ։ Բարի լոյս, Հուրի։ Ինչպէ՞ս ես։ Ես միշտ լաւ եմ, փառք Աստուծոյ, դուն։ Լաւ եմ, փառք Աստուծոյ, եւ մեր ունկնդիրներն ալ յուսով եմ, որ օրը լաւ սկսան։ Ես արդէն երէկուընէ սկսայ ըսելու, որ Յասմիկը պիտի միանայ մեզի, թէեւ ամէն հինգշաբթի կը միանաս, բայց մեր այսօրուան նիւթը աւելի այսպէս օրուան հետ կապ ունի, թէեւ շաբաթ օրն է, կիներու միջազգային օրը, եւ մենք ամէն տարի տարբեր ձեւով կը նշենք, տարբեր զրոյցներ կ'ունենանք, երբեմն աշխատող մամաներու հետ հարցազրոյց կ'ընենք, երբեմն հարցազրոյց կ'ունենանք տունը իրենց զաւակներով զբաղող մամաներու հետ, որոնք ոչ մէկ ձեւով կարելի է, այսինքն, նսեմացնել իրենց աշխատանք, որովհետեւ երբեմն այն սխալ կարծիքը կայ, եթէ աշխատող մամա չէ, դուրսը աշխատող մամա չէ, ներսը իրեն համար դիւրին կեանք, դիւրին կեանք չի կայ մամայի համար, այնպէս որ ներսը աշխատեր է, թէ դուրսը աշխատեր է։ Ամէն պարագայի մեր այսօրուան նիւթը, այո, կիներու միջազգային օրն է եւ պիտի անդրադառնանք, առտու կ'ըսէի, դիմագրաւած դժուարութիւններուն, եւ մենք ճիշդ է, որ առաջուայ օրերը չեն, ճիշդ է, որ որոշ բաներ իրականացան, բայց դեռ շատ երկար ճամբայ ունինք կտրելիք։ Ի՞նչ է կարծիքդ։ Բաւական երկար։ Գիտես, Հուրի, նախ կը շնորհաւորեմ մեր բոլորին տօնը։ Ինծի համար կնոջ տօնը ամէն օր պէտք է ըլլայ, ամէն օր մենք մեզի պէտք է յիշեցնենք, որ մենք մեր մարդկային իրաւունքները կ'ուզենք, եւ ես դէմ եմ, որ ըսենք, մենք կնոջ իրաւունքը կ'ուզենք, որովհետեւ կինը մարդ արարած է։ So մենք մարդկային մեր իրաւունքները կ'ուզենք, ոչ թէ վիճելով, բայց այսպէս մեր առօրեան փոխելով եւ ինծի համար մանաւանդ մեր զաւակները դաստիարակելով, հասկցնելու համար, որ ինչ է տարբերութիւնը կնոջ եւ տղամարդուն։ Մենք, այո, հաւասարութիւնը կայ, որովհետեւ մենք ալ խելացի ենք, մենք ալ կրնանք ուսանիլ, մենք ալ կրնանք երազել, մենք ալ կրնանք մեր նպատակները իրականացնել։ Դժբախտաբար, բայց տակաւին ըսիր, այո, երկար ժամանակ կ'ուզենք, բնական է, բայց եթէ պատմութեան պիտի նայինք, Հուրի, մենք մէկ դար առաջ սկսած է աս շարժումը։ Այդքան ալ երկար չէր։ Ես կը կարծեմ, որ մենք մէկ տարուայ մէջ բաւական այսպէս յառաջդիմութիւններ եղած է, այսինքն, որովհետեւ ատկէց առաջ, ասենք, շարժումը Ամերիկայէն սկսաւ, Միացյալ Նահանգներէն սկսաւ, ետքն է, որ Գերմանիա, Անգլիա եւ անշուշտ արաբական երկիրներ տարածուեցաւ աս գաղափարը եւ այսօր արդէն կը տօնենք, կը յիշենք այդ օրը։ Բայց պահ մը երեւակայէ, որ դուն այսօր պատմութեան մէջ կինը, այսինքն, բնաւ իր արժէքը չունէր, իր ներկայութիւնը չունէր, իր խօսքը չունէր, իր ձայնը չունէր, պէտք չէ ուսանէր, եւ գիտես, որքան այսպէս ժամանակ առաւ, կ'ըսենք, երբ որ, օրինակ, կին մը բժիշկ է, եւ տակաւին այդ մտածումը ունինք, որ չէ, կը նախընտրենք, աւելի վստահութիւն ունինք, ըսենք թէ, եթէ բժիշկը տղամարդ է, կամ ըսենք թէ հաստատութիւններու մէջ, եթէ տնօրէնը տղամարդ է, եթէ ճարտարապետը տղամարդ է, եթէ ինչ Աւելի ապահով կը զգանք, աւելի ապահով կը զգանք, ասոր Չակերտուած, հա՞։ Այո, աս համոզումէն ելլելու համար բաւական աշխատանք պէտք է, եւ ասիկա ես կը կարծեմ ոչ թէ միայն տարիներ, տակաւին կ'ուզենք։ Ասի սերունդներու դաստիարակութեամբ Այո, այո, ժամանակ կ'ուզէ։ Պիտի հասնենք հոն։ Կ'ուզեմ առաջին հերթին այսպէս, երբ որ կիներու իրաւունքներ կ'ըսենք, կամ այս տարուայ, ի միջի այլոց քիչ առաջ կը ստուգէինք, հաւասարութեան մասին կը խօսուի։ Հաւասարութեան մասին շատ սխալ կարծիք կայ, Յասմիկ։ Հաւասարութիւն, երբ որ ըսենք, տղամարդիկ հաւատացած են, որ մենք ալ կ'ուզենք իրենց պէս ուժ ունենալ, կամ մենք ալ կ'ուզենք իրենց ըրածը ընել, մենք ալ կ'ուզենք իրենց պէս ըլլալ։ Հաւասարութիւն ատի չի նշանակեր։ Այո։ Հաւասարութիւն կը նշանակէ իրաւունքի հաւասարութիւն, այսինքն, ես երբ որ պաշտօն մը ստանձնեցի, ես եւ տղամարդը, որ նոյն գործին վրան ենք, նոյն ամսականը առնել, ատի կը նշանակէ հաւասարութիւն։ Կը նշանակէ, որ խտրականութիւն պիտի չդնես իմ եւ տղամարդ պաշտօնեային միջեւ։ Ոչ թէ որովհետեւ տղամարդը տուն պիտի պահէ, կինը ի՞նչ պիտի պահէ, չի հասկցայ, անասուն պիտի պահէ տունը, եթէ ընտանիք պիտի չպահէ, ինչո՞ւ համար պիտի աշխատի։ Այո։ Այսինքն, երբ որ հաւասարութիւն կ'ըսենք, բացարձակ այսպէս սխալ կարծիք մը կայ այդ հաւասարութեան շուրջ։ Մեզի կը բացատրես, հաճիս, ի՞նչ կը նշանակէ, որ մենք կ'ըսենք հաւասարութիւն։ Այո, եւ ասիկա դժբախտաբար, Հուրի, նաեւ սխալ ձեւով կը ներկայացուի եւ, այո, եւ կ'օգտագործուի եւ կատակի կ'առնուի տղամարդոց կողմէ։ Այո, եւ կիներն ալ, կին դասակարգն ալ սխալ կ'օգտագործեն։ Ինք աւելի ֆեմինիզմի մասին եթէ պիտի երթանք, որ կինը ամէն բան կրնայ անել, կինը ամէն գործ կրնայ աշխատիլ, ըսենք թէ կինն ալ իրաւունք ունի, ըսենք թէ իր մարմինը ինքն իր ձեւով հոգ տանելու կամ չտանելու, կամ ինքը ազատ է եւ այլն, ասի աւելի ֆեմինիզմի կ'երթանք կոր։ Բայց երբ որ մենք կ'ըսենք, երբ որ gender equality, այսինքն հաւասարութիւն պէտք է ըլլայ, շատ պարզօրէն կը նշանակէր, որ, ինչպէս որ օրինակները տուիր, ես որպէս կին եւ տղամարդ մը, ըսենք թէ, երկուքս մենք խելացի ենք, երկուքս ուսեալ ենք, երկուքս մենք մեր կարողութիւնները ունինք, բայց երբ, օրինակ, հաստատութիւններու պարագային պիտի ըսեմ, երբ որ տնօրէն, ըսենք թէ, պիտի որոշեն, որ ով պիտի նշանակուի, ով տնօրէն պիտի գայ, միշտ աւելի կը նախընտրեն տղան առնէ այդ, ըսենք թէ, դիրքը, բայց ինչո՞ւ, պատճառները շատ են, կը նստին, կը մտածեն, լաւ, կինը եթէ ամուսնացած է, զաւակ ունի, մեծցած են, օքէյ, բայց եթէ նորապսակ է, նոր ամուսնացած է, ուրեմն զաւակ պիտի ունենայ, պիտի յղանայ, ով պիտի առնէ եւ այլն, կ'ըսեն, աս գլխու ցաւերուն պէտք չունինք, աւելի լաւ է մենք հոս կարեւորը, երբ որ պիտի որոշեն ով պէտք է ըլլայ ղեկավարը, պէտք է շատ յստակօրէն նային անձին կարողութիւններուն, իր աշխատանքին, իր հաղորդակցութեան ձեւին եւ փաստուած է, որ կին մը որպէս ղեկավար, համաշխարհային սըրվէյներէն կրնամ ըսել ձեզի, որ կինը որպէս ղեկավար շատ աւելի լաւ կը ղեկավարէ, ինչո՞ւ, որովհետեւ որպէս կին emotionally աւելի գիտակցութիւնը ունի, աւելի արթուն է, աւելի գիտէ մարդոց հետ ինչպէս պիտի խօսի, բայց ատ ալ ըսեմ, որ երբեմն կին արարածը իր ատ մամայութեան ատ զգացումները, որ ունի, կրնան միջամտել իր ղեկավարութեան մէջ եւ կրնայ հոն ձախողիլ, այսինքն ամէն մարդ Մարգրեթ Թաչըր չէ։ Վստահաբար։ Ամէն մարդ ատ կարողութիւնը չունի, որ երբ որ պիտի խօսի, պիտի խօսի, ատ խօսքը խօսք է։ Հոս է, որ կինը ինքզինքին վրայ պէտք է աշխատի, աւելի պէտք է զարգացնէ, որ մենք, այո, մենք բնոյթով ունինք ատ մեր գուրգուրանքի, ըսենք թէ, զգացումները, մեզի տրուած, այո։ Բայց պէտք է նաեւ ատ կրթութիւնը ստանանք, որ ատիկա մեր հետ ամէն տեղ պէտք չէ երթայ։ Ինքը լաւ բան է, որ մենք աւելորդ ունինք ատիկա, բայց պէտք չէ միջամտէ մեր, մանաւանդ ղեկավարութեան, ըսենք թէ, երբ ղեկավարութեան մասին կը խօսինք, այո։ Բայց գիտես, որ մենք տղամարդիկ ատի իբրեւ զէնք կը գործածեն մեզի դէմ, դուք աւելի կակուղ էք, դուք աւելի զգայուն էք։ Ո՞վ ըսաւ, որ զգայուն ըլլալը վնաս է գործին։ Երբեմն ընդհակառակը, կը կարծեմ, որ գործերը, հարցերը կը լուծուին պարզապէս որովհետեւ ատ զգացական կը մօտենաս։ Այսինքն, ընդհանրապէս ըսել կ'ուզեմ, որ կնոջ առաւելութիւնները տղամարդոց կողմէ կը դիտուին որպէս արգելք։ Այո, այո։ Բայց կինը եթէ աշխատի, այո, կինը եթէ աշխատի ատոնց վրայ, ատ իբրեւ ինչպէս տղամարդը իր զէնքերը ունի, կ'օգտագործէ, կինն ալ ունի իր զէնքերը։ Այո, բայց գիտես, որ արմատներուն միշտ պէտք է վերադառնանք, չէ՞։ Ես միշտ կ'ըսեմ, ըսենք, կին մը երբ որ կը խօսի այսպէս, կ'ըսեմ, կ'հարցնեմ, տղայ զաւակ ունի՞ս, այո։ Ինչպէ՞ս կը կրթես տղուդ, իրեն կ'ըսես, օրինակ, որ քոյրիկդ թող ընէ, չէ, տղաս, ես քու ճաշդ կը պատրաստեմ, դուն մի յոգնիր, կը շփացնենք, չէ՞։ Պլակ մի լուար, գետինը մի աւլեր, տղամարդը, տղան որ ինչ ըսել է աւլէ։ Այո, so, հոս կը հարցնեմ աս կնոջ, լաւ, դուն ինչպէ՞ս կնոջ իրաւունքը կը պաշտպանես որպէս մարդ, երբ որ դուն քու զաւակդ արդէն տակաւին ատ սխալ ձեւով կը դաստիարակես։ Հին մտայնութեամբ կը դաստիարակես։ Կոր ըսել թէ որ ատ տղան երբ որ մեծնայ, իր յանցանքը չէ, ինքը այդպէս տեսած է, որ աղջիկը պիտի ընէ ամէն բան, ինչ ըսել է թէ եթէ ամուսնացած զոյգեր են, կինը կ'աշխատի, տղան կ'աշխատի, ամուսինը կ'աշխատի, հանկարծ տուն պիտի վերադառնան գիշերը, այո, կնոջ երկրորդ շիֆթը պիտի սկսի։ Եւ աւելորդ պարտականութիւններ, ատ զաւակներու դաստիարակութիւնը, հոգատարութիւնը, ճաշի պատրաստութիւնը, դասերուն պիտի հետեւի, պիտի լոգցնէ, պիտի խնամէ, պիտի քնացնէ, ատկէց ետքը տակաւին տան պարտականութիւնները կան, ամէն մարդ օգնական չունի իր տան մէջ, շատ մարդիկ կան, իրենք, այսինքն, սոլօ են, ըսենք, իրենք պիտի ընեն ամէն բան, եւ հոն ես աս նախադասութիւնը յաճախ կ'ըսեմ, ամուսինը, որովհետեւ խճողումի մնաց ճամբան, շատ յոգնած եւ ջղային կու գայ տուն։ Ազդուեցայ։ Յարգանքս բոլորին անշուշտ։ Ըսելիքս, որ կինը վարժուած է աս բոլորը ընելու, բայց չի նշանակեր, որ կրնայ դիմանալ եւ տոկալ աս կեանքին, որովհետեւ տեղ մը պիտի գայ, որ պիտի յոգնի։ Եւ ատոր համար է, որ մտայնութիւն մը կայ, որ կ'ըսէ, որ, հա, կիները երբ սկսան աշխատելու, անհամաձայնութիւնները շատցան։ Ես դէմ եմ աս նախադասութեան։ Կիները, այո, պէտք է աշխատին, մենք պէտք է դաստիարակենք մեր աղջիկ զաւակները, որ երազեն, որ ուսանին, որ իրենք ալ իրենց նպատակները ունենան իրենց կեանքին մէջ, ինչպէս որ մեր տղայ զաւակը կը դաստիարակենք, հոս հաւասարութեան մասին պիտի խօսիմ։ Ոչ թէ աղջիկը բան մը թող ուսանի, արդէն ետքը պիտի ամուսնանայ, իր ամուսինին տունը պիտի երթայ։ Տունը, տեղը խոհանոցն է վաղը։ Երբեք մեր տեղը խոհանոցը չէ, խոհանոցը, այո, կրնայ ըլլալ ես կը սիրեմ եւ կրնայ ըլլալ չի սիրեմ։ Իմ տեղս խոհանոցը չէ, իմ տեղս աս կեանքի մէջ, երբ որ ես նպատակ մը ունիմ, երազ մը ունիմ եւ կ'ուզեմ ատի ապրիլ, ատ սէրը ունիմ կեանքի, ատ է իմ, ատոր համար ես ներկայ եմ աս կեանքի մէջ, եւ ոչ թէ խոհանոցը մնալու համար, գիտես, ես գիտեմ ծանօթ մարդիկ, այսինքն, ընտանիքներ, իրենց տղայ զաւակը, ուրեմն օտար դպրոց դրած են, բայց աղջիկները հայկական դպրոց դրած են։ Տղան որովհետեւ աւելի լաւ տեղ պէտք է հասնի։ Տղան աւելի լաւ, այդ տրամաբանութեամբ, որ տղան եթէ աղջիկ առնէ, տես տրամաբանութիւն, տղան եթէ աղջիկ առնէ, կրնայ հայացնել, բայց աղջիկը եթէ օտարի գնաց, կրնայ ըլլալ, որ իր կը փոխուի։ Այսինքն, տես ինչպէս մարդիկ կը մտածեն, հաւասարութեան մասին մենք կը խօսինք, բայց ասիկա մտայնութիւն մըն է, Յասմիկ, որ հինէն եկած, այո, դժբախտաբար կը շարունակուի մեր մէջ եւ դաստիարակութեան մասին խօսեցանք, մանկութենէն կը սկսի ամէն ինչ, երբ որ տան մէջ հիմա ընդհանրապէս տղայ զաւակ է ըսելով, ուրիշ ձեւով կը դաստիարակեն, աղջիկը ուրիշ ձեւով կը դաստիարակեն։ Ես կը հասկնամ, որ տարբերութիւն, չեմ ըսեր, որ ամէն ինչ հաւասար պիտի ըլլայ։ Տղան յայտնի է իր կարիքները ունի, աղջիկը իր կարիքները ունի։ Այո։ Բայց ատի քեզի համար դաստիարակութիւն ի՞նչ կը նշանակէ, տղան եւ աղջիկը ինչպէս կը դաստիարակեն, ի՞նչն է, այսինքն միջին լուծումը ի՞նչ է ասոր մէջ, որպէսզի երկուքն ալ հաւասար մեծնան տան մէջ։ Միջին լուծում չկայ, հաւասար պէտք է մեծնան տան մէջ, այսինքն, գիտես, երբեմն կը տեսնենք, օրինակ, մեր առջեւը կը պատահի դէպքեր, վնաս չունի, դուն աղջիկ ես, վնաս չունի, դուն գնա ներողութիւն ըսէ, ասոնք բոլորը, այդ մեր վարուելակերպը տան մէջ, ասոնք մեծ ազդեցութիւն ունին, չէ՞, իրենց մտքին մէջ, իրենց զգացումներուն վրայ, իրենք ինչպէս իրենց կեանքին մէջ պիտի գոյատեւեն, ինչ պիտի ընեն, եւ նաեւ ուրիշ օրինակ մը կ'ուզեմ տալ, յաճախ կը կրկնեմ մեր էպիզոդներուն, կ'ըսեմ, մեր զաւակները մեզի կը դիտեն, նոյնիսկ եթէ իրենք շատ, շատ, շատ փոքր են տարիքով, բայց մենք ինչ որ 1 տարեկան պակաս նոյնիսկ կը դիտէ քեզի։ Այո, մայրը եւ հայրը ինչ որ կը խօսին իրարու հետ, ինչ տեսակի զրոյցներ որ տեղի կ'ունենայ, իրենց վարուելակերպը, իրենց բարկանալը, իրենց նաեւ դժբախտաբար տակաւին մենք մինչեւ այսօր այդ violence-ը կայ մեր շրջանակին մէջ, որ ես բացարձակ դէմ եմ ասոր եւ կը զայրանամ, երբ մէկը ըսէ, որ ասիկա իրենց տունին մէջն է, հոն պէտք է մնայ։ Ո՞վ իրաւասութիւնը տուած է տղամարդու, որ ինքը որոշէ, որ ինքը կրնայ զարնել կին դասակարգը։ Պիտի խօսինք հիմա, բռնութեան պիտի անցնինք։ Բայց հոս ասի կ'ազդէ այդ զաւակներուն դաստիարակութեան վրայ եւ տեսաւ, տեսաւ, աչքովը տեսաւ։ Հոս է, որ աղջիկը կամ տղան պիտի հասկնան, որ equality չկայ, հաւասարութիւն չկայ։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ իրենք տեսան, որ ասիկա բնական բան մըն է տան մէջ, հա, մամաս է, մամաս պէտք է վնաս չունի ըսէ, ուրեմն տղան աւելի զօրաւոր է եւ ինքնաբերաբար այդ դաստիարակութիւնը արդէն ինքը կը ստանայ եւ իր կեանքի մէջ պիտի շարունակէ ինքը նոյնը ընել, ոչ թէ զարնել, բայց իր մտքին մէջ, ուրեմն տղան աւելի կարեւոր մէկն է տան մէջ։ Հօր պարտականութիւնը աւելի կարեւոր է տան մէջ։ Եւ մենք այսօր շատ մայրեր գիտենք, որ իրենք ալ շատ լաւ պարտականութիւն տարած են տան մէջ, շատ լաւ զաւակ դաստիարակած են, մինակ մնացած են եւ շատ լաւ զաւակներ մէջտեղ եկած է, ուրեմն մենք պակաս բան մը չունինք տղամարդէն։ Չէ։ Բայց կ'ուզեմ շատ կարեւոր բան մը ըսել, որ ես կը հաւատամ, որ կինը եւ տղամարդը իրար կ'ամբողջացնեն աս կեանքի մէջ։ Ասիկա չմոռնանք։ Այսինքն մենք ինչու աս նիւթերու մասին տղամարդոց դէմ չենք խօսիր, երբեք։ Ես հակառակ եմ այդ մարդոց, որ տղոց դէմ կը խօսին եւ կ'ըսեն մենք կրնանք մինակ ապրիլ։ Ատի ֆեմինիզմ չեղաւ։ Այո, ատոր համար սկիզբը ըսի, ֆեմինիզմի մասին չենք խօսիր։ Մենք կը խօսինք, մենք իրաւունքներու մասին կը խօսինք։ Այո, մենք կը խօսինք, որ մենք աս դարուն տակաւին մենք մեր իրաւունքները որպէս մարդ արարած 100% չունինք եւ ինչ տեսակի աշխատանքներ պէտք է տանինք, որպէս, ասենք թէ մայր, որպէս ուսուցիչ, որպէս դաստիարակիչ, որպէս խօսող, որպէս ակտիվիստ, որ մենք մեր նոր սերունդին, ես կ'ըսեմ, կ'աղաչեմ իրենց, կ'աղաչեմ, որ ուսումը ձեր զէնքն է կեանքի մէջ։ Երբ որ ուսում ունենաք եւ աշխատիք եւ անկախ ըլլաք նիւթականօրէն, երբ որ դուք գիտէք կեանքը ինչ ըսել է, ինչպէս պէտք է ապրիք աս կեանքի մէջ, այն ատեն է, որ հաւասարութիւնը, կը սկսինք մենք հաւասարութեան մասին խօսելու։ Բայց եթէ աղջիկը պիտի իր ուսումը չշարունակէ, ձեռքը զէնք պիտի չունենայ, այդ մտայնութեամբ, որ արդէն պիտի ամուսնանայ եւ ամուսինն է, որ պէտք է իրեն հոգայ, անկարելի է, որ մենք շատ ետ պիտի մնանք, տակաւին ետեւ պիտի մնանք ուրիշ աշխարհներէ, ըսելով, որ ուրիշ աշխարհ, այսինքն Ափրիկէի մէջ կամ ուրիշ երկիրներու մէջ տակաւին կինը չի կրնար դպրոց երթալ։ Մենք դեռ լաւ ենք։ Բայց պէտք է կեդրոնանանք աս նիւթին մասին, որ ուսումը մեր զէնքն է։ Ես չեմ ըսեր, որ անպայման մէկը պէտք է երթայ եւ ամենէն մեծ համալսարանը աւարտէ, ոչ, բայց ուսում, աշխատանք, ասոնք էր, որ մեզի թոյլ կու տան, որ մենք գոյատեւենք եւ ըլլանք անկախ։ Անկախ ըլլալու մասին կը խօսիս, կիները, ընդհանրապէս հոս է մեր խնդիրը, կը կարծեմ, որովհետեւ մենք մեր պապաներէն կախեալ էինք, երբ որ պզտիկ էինք, պապան մեզի դրամ պիտի տար, եւ մէկը մեզի չէ սորվեցուցած, օրինակ, որ դուն պիտի աշխատիս եւ դուն քու դրամդ պիտի ունենաս։ Ընդհանրապէս, մեզմէ մէկ սերունդ առաջ ալ տակաւին, երբ որ կինը կ'աշխատի, դրամը կու գար ամուսինին կու տար։ Այո։ Չէ՞, որ ինքը իր բաժինը ըրաւ, ամուսինին տուաւ դրամը եւ ամուսինը կ'ընէ այդ բոլոր դասաւորումները, որովհետեւ աւելի լաւ կը կառավարէ։ Որովհետեւ աւելի լաւ կը կառավարէ։ Կրնայ ըլլալ, որ տղամարդիկ այդպէս են, բայց ատի չի նշանակեր կիները չեն կրնար տուն կառավարել կամ չեն կրնար դրամի հաշիւ մէկ կողմ, ընդհակառակը, մեր տան մէջ դրամ պահողը մամաս է։ Այո։ Աս պարագային, այսինքն, այն իմաստով, որ մէկ կողմ դրամ դնողը, հասկացողը անկէ, մաման էր տան մէջ, մինչեւ հիմա, ամէն պարագայի։ Ուրեմն, Յասմիկ, երբ որ մենք կ'ըսենք, այսինքն, ըսելը, խօսքը, երբեմն, գիտէք, այո, արդէն մեր ծաղիկները հասան արդէն, շնորհակալութիւն։ Շնորհակալ եմ։ Այո։ Մերսի։ Ինչ գեղեցիկ ծաղիկներ են։ Այո, տօնը շնորհաւոր։ Մերսի, քու ալ, Հուրի, բոլորին տօնը կը շնորհաւորեմ։ Մերսի, շնորհակալ եմ։ Մերսի, Վանայ Ձայն։ Եթէ կը փափաքիս վարդագոյնովը, ես հարց չունիմ, հա։ Չէ, լաւ է։ Իմ սիրած գոյներս է։ Հողի գոյներ, չէ՞։ Այո, այո։ Հողի գոյներ։ Լաւ, Յասմիկ, կը խօսէինք, ինչ կ'ըսէինք, ես արդէն, Դրամի մասին կը խօսէինք։ Այո, այսինքն, կը նշանակէ, որ երբ որ բաժնեցիր իրարմէ, այո, այսինքն, սկիզբէն երբ որ բաժնեցիր, բանը որ իր վրայ մնաց եւ այդպէս շարունակեց, ո՞ւր կը կտրուի ասիկա։ Այսինքն, ո՞ւր կը կարծես, որ հասուն տարիքի կին մը կրնայ հասկնալ, որ ինքը նիւթապէս պէտք է անկախ ըլլայ։ Այո։ Որովհետեւ երբեմն ամուսնալուծման խնդիրներ, կիներ տարիներով մնացած են իրենց ամուսինին հետ, առանց սիրոյ, առանց յարգանքի, ֆիզիքական բռնութեան ենթարկուելով, ամէն տեսակ բռնութիւններ, ամէն տեսակ չարչարանք աչքին առած է, պարզապէս որովհետեւ Այո, դժբախտաբար, դժբախտաբար, ասիկա մեծ իրականութիւն է, Հուրի, մեր առօրեայ կեանքի մէջ շատ կը տեսնենք այսպիսի կիներ, որ կ'ըսեն. «Ո՞ւր երթամ, ի՞նչ ընեմ, ի՞նչ աշխատիմ, ինչպէս պիտի ապրիմ, ո՞վ ինծի հոգ պիտի տանի, ինչպէս պիտի ապրիմ, ո՞վ ինծի հոգ պիտի տանի»։ Եւ կարծես արդէն ինքը մէկը չկայ իրեն հոգ տանող, բայց որովհետեւ նիւթական, ատ ըսենք թէ, մուտքը չունի ինքը, ի՞նչ պիտի ընէ, so վախէն, ատ վախը կը տիրապետէ իրեն եւ կը մնայ, ատ ըսենք թէ, դժբախտ կեանքի մէջ։ Կան կիներ ատ քաջութիւնը ունեցած են որեւէ մէկ գործ մը աշխատելու, կրնան տունը սկսած են ճաշ պատրաստելու, սկսած են այսպէս ձեռային գործեր ընելու, կամաց, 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 կամաց սկսած են։ Հիմա բարեբախտաբար, այո։ Այո, եւ փոքր ձեռնարկութիւններ, small businesses, այո, եւ հիմա մենք շատ NGO-ներ կան, օրինակ, ես Նամա NGO-ի մէջ board member եմ եւ գիտեմ որքան մենք կ'աշխատինք աս կիներուն օգնելու, բացատրելու, որ ինչպէս իրենց business-ը սկսին մէջտեղ բերելու, ամէն մարդ իր, ասենք թէ, ինչի մէջ որ ինքը expertise է, կրնայ օգնել իրենց, եւ կրնամ ըսել, որ շատ լաւ արդիւնքներու կը հասնենք ետքը, բայց անշուշտ ժամանակ կ'ուզէ։ Մեզի պէս մարդիկ են, Հուրի, մեզի պէս կիներ են, որ այդ գիտակցութիւնը մենք պէտք է ունենանք, որ մենք կը հասկնանք իրենց, որովհետեւ երբեմն շրջապատը կը դատէ, չէ՞, կ'ըսէ, որ երբ աշխատելու սկսաւ, երբ դրամ շահելու սկսաւ, զօրացաւ եւ հարցերը սկսան։ Բայց իրենք չեն նայիր, որ աս հարցերը արդէն կային, բայց ինքը ատ կին ատ կարողութիւնը չունէր որոշում առնելու կամ ոտքի կենալու կամ ըսելու, որ ես ինչու համար այսպիսի կեանք պիտի ապրիմ։ Ատ բոլորին մասին չեն խօսիր, միայն կ'ըսեն, որ երբ սկսաւ աշխատիլ եւ դրամ շահիլ, զօրացաւ եւ ըսենք թէ հարցերը սկսան։ Աս բոլորը մենք պէտք է աս տիկիններուն, այսինքն աս մեր շրջապատի մէջ մեծ է ասոնց թիւը։ Մենք ասոնց պէտք է ըսենք, որ մտիկ չընեն աս մարդոց։ Մտիկ ընեն իրենց ներքին ձայնին, մտիկ ընեն իրենց մտքին, մտիկ ընեն ատ մարդոց, որ իրենց կ'ուզեն օգնել, եւ հոն է, որ կրնան իրենք իրենց կեանքը փոխել։ Իսկ գալով միւս մարդոց, ըսենք թէ տղամարդիկը, որ իրենք համոզուած են, որ կինը պէտք չէ աշխատի, կամ կինը եթէ աշխատի, դրամը իրեն պէտք է բերէ, ես կը կարծեմ, որ մենք ոչ մէկ միջոց ունինք աս մարդոց հետ զրուցելու, որովհետեւ իրենք արդէն համոզուած են, որ այդպէս պէտք է ըլլայ կեանքը, այո, իրենք այդպէս համոզուած են։ Հոս է, որ կինը ինքն է պէտք է որոշէ, որ լաւ, ինչն է լաւը ինձի համար, ինչն է լաւը ընտանիքիս համար, որովհետեւ մենք ընտանիքը պէտք չէ մոռնանք, զաւակները պէտք չէ մոռնանք, վերջաւորութեան պատասխանատուութիւն կայ։ Բայց այդ կինը պէտք է իր ազատութիւնը ունենայ, իր մտքի ազատութիւնը ունենայ, որ ինքը ինչպէս կ'ուզէ իր կեանքը ապրիլ։ Եւ չի նշանակեր, որ եթէ ինքը այդ սխալ դաստիարակութիւնով աս որոշումը առած է իր կեանքի մէջ, կեանքը հոն վերջակէտ է, վերջակէտ չէ, յաւիտեանս յաւիտենից չէ։ Մեզմէ իւրաքանչիւրը կրնանք մենք մեր կեանքը փոխել։ Մենք իրաւունք ունինք որպէս կին դասակարգ մեր կեանքը փոխելու, ապրելու ինչպէս որ մենք կ'ուզենք, ինչպէս որ մենք կ'երազենք, ինչպէս որ մենք մեր փափաքները ունինք։ Կրնայ ըլլալ, երբ փոքր էի, առիթը չէր տրուած ինծի, որ երազեմ, բայց հիմա մեծցայ, սորվեցայ, տեսայ, հասկցայ կեանքը, ինչո՞ւ ոչ երազեմ եւ իմ երազներուս հասնիմ, բայց հոս ես նորէն կ'անդրադառնամ եւ միշտ կը շեշտեմ, որ որքան ալ մենք մեր երազները ունինք, որքան ալ մենք մեր նպատակները ունինք, մեր կեանքի արժէքներէն չհրաժարինք որպէս կին դասակարգ, ատ է որ կը մնայ մեր ուժը, հոն է որ մենք կ'ըլլանք աւելի զօրաւոր, աւելի կայուն, որովհետեւ մենք մեր արժէքները կը պահենք եւ գիտենք ինչպէս կը պայքարինք եւ ինչպէս պիտի հասնինք մեր նպատակներուն։ Յասմիկ, գիտես միտքս ինչ եկաւ, հիմա որ կիներու իրաւունքները եւ հասանք հոն, ուր որ այլեւս իր ֆիզիքական նաեւ բաժինին պիտի անդրադառնանք, որովհետեւ կինը ամենօրեայ քննադատութեան արժանի է, կնոջ ամէն մէկ շարժումը քննադատութեան արժանի է։ Կրնայ ըլլալ մեր ծնողները չէին, ասի, դուրսը չէին աշխատած, մենք աշխատող եղանք, չէ՞։ Մեր սերունդը աշխատող կին է։ Եւ մենք մեր կեանքի փորձառութեան մէջ դուն ալ եթէ պատմես, օրերով կրնանք խօսիլ, ես եթէ պատմեմ, օրերով կրնամ խօսիլ այդ բոլորի մասին։ Բայց այսօր կնոջ, նաեւ ասանկ հռչակաւոր խօսք մը կայ, կ'ըսէ, կնոջ ամենամեծ թշնամին ինք իր անձն է եւ ուրիշ կին, այսինքն երկրորդ կին մը։ Այո։ Ատոր ալ կ'ուզեմ անդրադառնանք, որովհետեւ մենք մեր շրջապատի մէջ կինը կնոջ նաեւ քաջալերելու, միանալու ալ խնդիր ունինք մենք։ Այո։ Դուրսն ալ կայ աս խնդիրը, մեր քովն ալ կայ խնդիրը։ Այսինքն կիներս մենք իրարու փոխանակ քաջալերելու, մէկ ձեռք ըլլալու, այսինքն մէկ ուժ ըլլալու, որպէսզի դիմադրենք դժուարութիւնները միասնաբար, ընդհակառակը, իրարու այսպէս ոտք կախելու աշխատանքի մէջ ենք։ Ես համամիտ եմ եւ կրնամ ըսել psychologically ուրկէ կու գայ աս տրամաբանութիւնը, ըսեմ, երբ որ կին մը կ'ուզէ ինքը լաւ տեղ հասնիլ, ինքը իր երազները ունի, մենք հակառակը կ'ըսենք, մենք կ'ըսենք, որ կին մը կը զօրանայ, եթէ ուրիշ կնոջ օգնեց, որովհետեւ աս է գիտակցութիւնը, որ մենք պէտք է օգնենք, բայց եթէ հաւասար ըսենք քու դիրքիդ, քեզի նման ըսենք թէ անձ մըն է, բարեկամուհիդ է, մրցակցութիւն եւ հոս է որ մրցակցութիւնը սխալ ձեւով կ'օգտագործենք եւ հոս է որ նախանձը բառը պիտի օգտագործեմ, որովհետեւ ինքը նախանձութեան հարց է, երբ տեսնենք, որ ուրիշ կին մը ինձմէ աւելի յաջող է, ինձմէ աւելի լաւ է, ինձմէ աւելի յառաջդիմութիւն ունի իր կեանքի մէջ, որովհետեւ, բայց ասիկա կը վերադառնանք, պիտի վերադառնամ ծնողներուն, երբ ես կրնայ ըլլալ, ոչ թէ ես, այսինքն, երբ որ անձը աւելի պզտիկ էր տարիքով, եւ սկսան իրեն ըսել, որ տես, հօրաքրոջդ աղջիկը ինչպէս է, տես, ատիկա ասինչ հարուստ տղուն հետ ամուսնացաւ, դուն տակաւին այսպէս ես։ Ասոր հետ ընկերութիւն մի ըներ, անոր հետ ընկերութիւն մի ըներ, այո, աս իրարու comparison, բաղդատելու, բաղդատելու եւ մրցակցութեան, այո։ Ցանուած է մեր ուղեղներուն մէջ։ Չեն ըսեր, միշտ ուրիշին հետ պիտի բաղդատէին։ Ամմոյդ աղջկան հետ բաղդատելու, զաւակ զաւակի հետ կը բաղդատեն ծնողներ, նայէ քոյրդ ինչպէս կ'ընէ, եղբօրդ պէս եղիր, օր մը իրեն պէս ըրէ։ Ասիկա ամենավատ բանն է, որ մէկը, ծնողք մը իր զաւակին կրնայ ըսել, բաղդատէ մէկ զաւակը միւս զաւակին հետ։ Քու 10 մատներդ նո՞յնն են, դուն քու քրոջդ հետ նո՞յնն ես, դուն քու եղբօրդ հետ հավասա՞ր ես։ Ամէն մարդ իր կարողութիւնները ունի, չէ՞։ Անշուշտ, եւ մենք պէտք է մեր պարտականութիւնն է, որպէս ծնող, յայտնաբերել եւ պահպանել իւրայատկութիւնները։ Նոյնիսկ դպրոցներու մէջ կը պատահի, Հուրի, ուսուցիչը նաեւ երբ որ բաղդատէ, ընկերներդ այսպէս են, դուն այսպէս ես, տես ասինչը ինչպէս է։ Կ'ատեմ աս նախադասութիւնը։ Ատոր համար մենք պէտք է դաստիարակուինք, որ մենք հասկնանք, որ իւրաքանչիւր անձ ով կ'ուզէ թող ըլլայ, մինչեւ եթէ ինքը physically, ֆիզիկապէս տկարութիւն ունի, եթէ մտքով տկարութիւն ունի, պէտք է հասկնանք, որ մեզմէ իւրաքանչիւրը ներքին ուժ մը ունի, ներքին յատուկ, իւրայատուկ կարողութիւն մը ունի։ Որպէս դաստիարակ, որպէս ուսուցիչ, որպէս մայր, որպէս հայր, մեր պատասխանատուութիւնն է այդ իւրայատուկ կէտը հասկնալ իմ զաւակիս մէջ ինչ է եւ ատի քաջալերեմ իրեն, որպէսզի ինքը դառնայ այդ լաւ մարդը, այդ լաւ անձը։ Փոխանակ բաղդատելու, կեդրոնանամ իմ զաւակիս վրայ, տարբեր, եթէ երեք զաւակ ունիմ, իւրաքանչիւրը գիտնամ տարբերութիւնը եւ արժեւորեմ տարբերութիւնը։ Եթէ մէկը բժիշկ պիտի ըլլայ, կ'ուսանի, math-ի մէջ լաւ է, միւսը եթէ դերասան պիտի ըլլայ, չես կրնար բաղդատել։ Հոն, որտեւ ուղեղի կազմուածք մենք ատա կը մոռնանք։ Բանը cortex-ներու մասին, գիտես, ուղեղի մէկ կողմը զօրաւոր կ'ըլլայ, մէկ կողմը, մէկ հատին, ըսենք որ ուղեղի մէջ թուաբանութիւնը զօրաւոր է, միւսին, բանը, ձիրքը, կարողութիւնները զօրաւոր են, մշակութային կարողութիւնները զօրաւոր են, չէ՞։ Այո, հոս, բայց նորէն մարդիկ, երբ որ ըսենք, կ'ըսեն, օրինակ, զաւակներդ, ըսենք, քանի զաւակ ունիս, ինչ կ'ուսանին, արդէն իրենց խօսած ձեւէն կ'ըսեն, տղաս ասանկ է, աղջիկս այսպէս ուսանեցաւ, այսինքն հոն կ'անդրադառնաս, որ աս մարդուն քով տակաւին աղջկան ուսումը այնքան ալ կարեւոր բան մը չէ։ Եւ շատ մարդիկ, ըսենք, թէ տակաւին մինչեւ այսօր ունինք մարդիկ, որ աղջիկ զաւակ կ'ունենան, կը նեղուին, ետքը երբ մեծնան, կ'ըսեն, աղջիկները տարբեր են, աղջիկները աւելի լաւ կը հոգան իրենց ծնողքին, այսինքն աս թապուները տակաւին կայ մեր շրջապատի մէջ։ Մեր պարտականութիւնը յաճախ խօսինք աս նիւթերուն մասին, յաճախ զարգացնենք, յաճախ դաստիարակենք մարդոց, որ մենք հաւասար ենք, մենք մեր մարդկային իրաւունքները կ'ուզենք։ Ճիշդ։ Օրինակ, տղան իրաւասութիւն ունի բարկանալու, իր ձայնը բարձրացնելու, բան մըն է, որ ինծի անձնամբ շատ կը նեղացնէ, եւ ով իրաւասութիւնը տուած է տղու մը, որ ինքը իրաւունք ունի բարկանալու, պոռալու, ինքզինքին իրաւունք տուած է, որ ինքը բարկանայ եւ պոռայ կնոջ վրայ։ Ասիկա ընդունելի չէ այլեւս, այսինքն չի կրնար ըլլալ, որ աս դարուն տակաւին կինը պիտի ընդունի, որ ամուսինը կրնայ իրեն բարկանալ։ Ինձի համար ասիկա ընդունելի չէ, անընդունելի է։ Կրնանք երկուքս ալ ջղայնանալ, պոռալը ինքնին արդէն սխալ, այսինքն պէտք չէ այդ միջոցին, հոն պէտք չէ հասնինք։ Բայց կը հասնիս երբեմն, չի նշանակեր, որ ինքը իրաւունք ունի, չի նշանակեր, նոյնիսկ կը տեսնենք մեր շրջապատին մէջ, տղան եթէ սխալեցաւ, ըսենք թէ իր ամուսնութեան կեանքի մէջ, է, վնաս չունի, աղջկան կը համոզեմ, որ վնաս չունի, տունդ պէտք է պահես։ Բայց եթէ կինը սխալեցաւ, ատիկա անկարելի բան Բարոյական մեծ խնդիր, ծնողները մինչեւ ծնողներուն ծնողները, այսինքն մեծ մամային մեծ մաման հանկարծ անարգանքի կ'ենթարկուի, որովհետեւ այդ կինը սխալ մը գործեց, եւ բան մը, որ տղամարդուն ալ, այսինքն տղամարդն ալ նոյն սխալը կը գործէ։ Միշտ տղան իրաւունք ունի եւ բացատրութիւն կայ, աղջիկը իրաւունք չունի։ Ինքը տղայ է, վնաս չէ։ Մենք ասոնք պէտք է փոխենք, մենք ասոնք, աս մօտեցումները պէտք է փոխենք։ Ժամանակ կ'ուզէ, բայց շատ ալ ժամանակ պէտք չէ այլեւս, շատ ժամանակ պէտք չէ առնէ այլեւս, որովհետեւ ընդունելի չէ, պէտք է։ Եւ ուրիշ բաներ ունինք, Յասմիկ, ուրիշ իրաւունքներ ունինք, այսինքն պէտք է անցնինք կամաց-կամաց։ Հիմա կարգը, կարծեմ, որ եկաւ ֆիզիքականին անդրադառնալու, որովհետեւ կրնայ ըլլալ ես ալ այս պատմութենէն կը նեղանամ։ Մենք կը կարծենք, որ եթէ մեր շրջապատին մէջ կին մը բռնութեան, ըլլայ ֆիզիքական, ըլլայ սեռային, ըլլայ ամէն տեսակ բռնութեան ենթարկուող կին եթէ չենք տեսած, կը կարծենք, որ չի կայ։ Այո։ Ես ալ ասկէ կը ջղայնանամ։ Մենք կը կարծենք, որ որովհետեւ իմ շրջապատիս, անմիջականիս մէջ չի կայ, կը նշանակէ, որ չի կայ։ Ժողովուրդ, կը բացատրեմ, յաճախ կ'ըսեմ, որ մէկ հատ դրացիիդ տունը նայեցար կամ ինչ գիտես ամէն մարդու տունը ինչ կայ։ Այո։ Այսինքն մենք կը կարծենք, որ ասոնք մեր շրջապատէն հեռու են, դուրսը կը պատահի, Ափրիկէի երկիրներու մէջ կը պատահի, մեզի հետ չի պատահիր։ Մէկ հատ եթէ պիտի հետաքրքրուինք մօտէն, պիտի տեսնենք, որ ամէն մարդու տան մէջ նեղութիւն, դժուարութիւն կայ։ Իսկ ֆիզիքականի պարագային, հոս է հիմնական խնդիրը, որ կը կարծեմ, թէ Լիբանանի մէջ եւ թէ Լիբանանէն դուրս արաբական այլ երկիրներու պարագային մեծ աշխատանք ունինք տանել։ Այո, բայց գիտես ի՞նչն է պատճառը, Հուրի, որովհետեւ մենք չենք խօսիր ասոնց մասին։ Մենք կը ծածկենք, Դեռ չենք խօսիր, Յասմիկ։ Եւ գաղտնի կը պահենք, եւ այսպիսի սխալներ, Հուրի, ոչ թէ միայն աս նիւթը, որեւէ մէկ սխալ դէպք մը որ կը պատահի, երբ որ դուն այդ դէպքը այսպէս կը գոցես, Մինչեւ հիմա գոցեմ։ Չես արծարծեր, չես ձայնը, ընդհակառակն մենք պէտք է աւելի բարձրացնենք, որ այդ սխալը անգամ եւս չըլլայ մեր միջավայրի մէջ։ Մենք ի՞նչ կ'ընենք, բայց չէ, մեր լուացքը պէտք չէ փռենք, պէտք չէ պատմենք, որ այսպիսի բան մը եղաւ։ Լաւ, մարդիկ ուրկէ՞ պիտի գիտնան, որ այդպիսի դէպք մը պատահեցաւ։ Ինչպէ՞ս մենք պիտի բացատրենք մարդոց, որ ասիկա սխալ է, եւ մենք պէտք է մերժենք, որ այսպիսի դէպքեր այլեւս տեղի ունենան, երբ որ գաղտնի կը պահենք, ծածուկ կը պահենք, պէտք չէ խօսինք ատոր մասին։ Հոս է սխալը։ Բայց երբ որ մենք ըսենք, որ ոչ, ըսենք թէ ֆիզիկապէս ինչ որ տեղի կ'ունենայ, շատ են աս տեսակի օրինակները։ Երբ որ չենք խօսիր, չենք պատժեր, տղուն, աղջկան տակաւին կ'այպանենք, դուն ջղայնացուցիր ամուսինիդ, Դուն ես պատճառը։ Ուրեմն դուն ես պատճառը, Կամ մէկ հարցում կը հարցնէ, է, ի՞նչ ըրիր դուն, ի՞նչ ըրիր որ։ Հոս արդէն ինչ կ'ակնկալենք, այսինքն ինչ տեսակի կը սպասես, հապա։ Ինչ տեսակի փոփոխութիւններ տեղի պիտի ունենայ։ Ուրեմն յանցաւորը շրջապատն է, հոս պատասխանատուութիւն ունինք մենք։ Մենք երբ որ աս նիւթը ծածուկ պիտի պահենք, պիտի չխօսինք, ըսել թէ որ անգամ եւս պիտի կրկնուի, անգամ եւս պիտի կրկնուի։ Բայց եթէ ոչ, մենք սեղանին վրայ դնենք աս նիւթը եւ պատժենք այդ անձը, պատժենք ըսելով ոչ թէ իրեն պիտի պատժենք, պատժենք իրեն, ըսենք որ դուն ես յանցը, դուն իրաւասութիւն չունիս աս տեսակի վարուելակերպ ունենալու կին դասակարգին հետ, ուժդ կնոջ վրան չէ, կամ ինքը իրարու զարնելու այդ գաղափարը արդէն որպէս մարդ այլեւս պէտք չէ, ասոր մասին պէտք չէ խօսինք այլեւս։ Եւ որովհետեւ տղամարդը հաւատացած է, որ ինքը տղամարդ է, եթէ ձեռք բարձրացնէ կնոջ վրայ։ Այո։ Մինչդեռ ամբողջութեամբ հակառակ է։ Այո, բայց նորէն կը վերադառնամ, որ դաստիարակութիւն է, աս նիւթերը պէտք չէ այլեւս փակենք։ Հոս կը փոխուինք։ Կամաց, կամաց, շատ կամաց կ'ընթանայ, բայց կու գայ օրը կը փոխուի։ Ես կը հաւատամ, նկատի ունենալով, որ համայնքային երկիր ենք։ Ես կը հաւատամ, որ այնքան ատեն որ աս նիւթերը պիտի չխօսինք ասոնց մասին, գաղտնի պիտի մնան, պիտի ըսենք, որ ամէն մարդուն գաղտնիքը իր տան մէջն է, աս տեսակի օրինակներ տեղ մը չենք հասնիր, ասի ասանկ կը մնայ։ Բայց այնքան ատեն որ ոչ, մենք այդ քաջութիւնը ունինք, այդ կինը քաջութիւնը ունի ելլելու եւ ըսելու, որ ինձ հետ այսպէս պատահեցաւ, եւ ես չեմ ուզեր աս անձը ինձ հետ այսպէս վարուի, եւ մենք իրեն կռնակ կենանք եւ ոչ թէ տղուն, հոս է որ կրնանք փոփոխութեան մասին խօսիլ, Հուրի։ Թէ ոչ, անկարելի է, որ աս փոփոխութիւնը արագ ձեւով տեղի ունենայ, այսինքն սերունդներ պիտի տեւէ, որպէսզի մենք փոխուինք, եւ ես կը մերժեմ ասիկա, կը մերժեմ, որ կինը տակաւին աս կողմէն այդ հաւասարութիւնը չունի, այդ յարգանքը չունի, այդ վստահութիւնը չունի, մարդիկ չեն վստահիր իրեն։ Եւ տակաւին զոհի կերպարի մէջն է, victim-ի կերպարի մէջն է, ես ասիկա բացարձակ կը մերժեմ։ Շատ կը նեղացնէ զիս։ Այո, կը մերժեմ ասիկա ես։ Զոհի տրամաբանութեամբ մօտենաս իրեն։ Որ դուն կին ես, վնաս չէ։ Վնաս չէ։ Կամ ինչ ըրիր, որ ամուսինդ այդպէս ըրաւ։ Նորէն եկանք դաստիարակութեան, երբ որ տղաքը մանկութենէն այդպէս կը դասէ, կը բաժնես իրարմէ, տարբերութիւն կը դնես տղան աղջիկէն։ Բայց հոս պիտի վերադառնամ նոյն լուծումը, մէկ լուծում է։ Երբ որ կինը ինքնավստահ է, գիտէ որ ինքզինքը կրնայ կառավարել, կախեալ չէ, կախեալ չէ չի նշանակեր իր ամուսինը չի սիրեր կամ իր ընտանիքը չի, կախեալ չէ մէկը մը, ինքնավստահ է, հոս է արդէն ինքնաբերաբար ինքն պիտի մերժէ, չէ՞, այդ վիճակը։ Ուրեմն պիտի վերադառնանք, որ մենք մեր աղջիկ զաւակներուն պիտի սորվեցնենք, որ դուք ալ կրնաք երազել, դուք ալ կրնաք ուսանիլ, դուք ալ ձեր կեանքի նպատակները կ'ունենաք։ Ձեր կեանքի նպատակը միայն ամուսնանալ եւ ընտանիքը կազմել չէ, շատ աղուոր բան է ատիկա, բայց ատիկա չէ ձեր ներկայութիւնը աս կեանքի մէջ։ Դուք ալ կրնաք ձգտիլ, դուք ալ կրնաք Կեանքի նպատակը, դժբախտաբար, կինը ամուսնանայ, զաւակ բերելն է։ Ատոր համար կը վերադառնամ, որ նաեւ, անշուշտ, տղաս ալ պիտի դաստիարակեմ, որ ինչպէս կինը յարգէ, ինչպէս, եւ ես շնորհակալութիւն կ'ուզեմ յայտնել բոլոր այդ տղամարդոց, որ կը քաջալերեն իրենց կիները, իրենց քոյրերը, իրենց զաւակները, որպէսզի ուսումը շարունակեն, աշխատին, կռնակ կը կենան իրեն։ Ես մարդիկ կը ճանչնամ, որ կինը կ'ուսանի տակաւին, ամուսինը, ըսենք, տան պարտականութիւնները իր վրայ առած է։ Աս տեսակ տղոց մասին ալ պէտք է խօսինք, որովհետեւ կան աս տեսակ մարդիկ մեր կեանքին մէջ, կը քաջալերեն, որպէսզի կրնաս ընել, դուն ալ կրնաս հասնիլ, դուն ալ կրնաս լաւ գործ ունենալ։ Պէտք է, ես կ'ըսեմ, աս օրուան իրենց ալ պէտք է յիշենք, որովհետեւ իրենց թիւը պէտք է, այսինքն, ի վերջոյ, ինչպէս կ'արժեւորուիս, մէկը միւսով կ'արժեւորուի, չէ՞։ Որովհետեւ մենք իրենց պէտք ունենք, մենք այդ տեսակի օրինակելի մարդոց պէտք ունենք մեր կեանքի մէջ, որ իրենք ալ մեզի օգնեն, որ մենք աս շարժումը ընենք եւ կարենանք աս բոլոր մենք միասին ենք, այո, մենք մեզի, մենք մեր վրայ պիտի աշխատինք, բայց տղամարդը պիտի օգնէ մեզի, որ մենք ալ մեր նպատակներուն հասնենք։ Անշուշտ։ Լիբանանի մէջ քիչ առաջ կ'ըսէի, որ քանի մը օր է սիրիզներու մասին շատ կը խօսին, լիբանանեան ֆիլմաշարերու, չեմ գիտեր, եթէ առիթ ունիս հետեւելու։ Պատկեր մը ներկայացուցին, կին մը, ասենք, ապօրինի զաւակ կ'ունենայ եւ զաւակը ինչպէս, Լիբանանի մէջ օրէնքներ, որոնք, ասինքն, երեւոյթներ, որոնց մասին չենք խօսիր, այդ զաւակները ուր կ'երթան, ինչպէս կ'առնեն, ինչպէս թուղթերը կը պատրաստեն։ Վիճակ մը, որ Լիբանանի մէջ այսպէս թապու է, չենք խօսիր ատոր մասին։ Բայց ըսի, որ սիրիզի մէջ ինչ լաւ է, որ անդրադարձած են, այսպէս, որովհետեւ ես որ ատքան կը դիտեմ, կը հետեւիմ, երբ որ լիբանանեան սիրիզէն տեսայ, ասա մէկ հատ զարմացայ, գիտես, երեւակայ է, ես որ ատքան կը կարդամ, գիտեմ։ Յասմիկ, երեւոյթի մը նաեւ պէտք է անդրադառնալ կնոջ իրաւունքներու պարագային, մանաւանդ Լիբանանի մէջ, երբ որ ինքը քաղաքացիութիւն չի կրնար տալ իր զաւկին։ Լուրջ խնդիր ունինք այդ իմաստով, կը կարծեմ, որ եւ անշուշտ այլ համայնքներու պարագային աղջիկ մը, երբ որ 12-13 տարեկանին կրնայ ամուսնանալ եւ պսակուելու տարիքը դժբախտաբար կը նուազի ու կը նուազի։ Կան պարագաներ, եղած են Լիբանանի մէջ ալ, չենք ըսեր, որ Լիբանան այդպէս է ամբողջութեամբ, բայց եղան պարագաներ։ Քաֆան ընկերութիւնը անպայման կ'ուզեմ անդրադառնալ, այդ միութիւնը, որ կը զբաղի կիներու, բռնութեան ենթարկուող կիներու ապահովութեամբ։ Ասոնք, այսպէս, երեւոյթներ են, նիւթեր են, այս օրը կը քննարկուին։ Քու կարծիքդ կ'ուզեմ աս բոլորին մասին։ Գիտես, Հուրի, հոս երկու բան պէտք է խօսինք։ Ես կը կարծեմ, որ կինը անշուշտ պէտք է իրաւասութիւն ունենայ իր զաւակին տալու այդ, ըսենք թէ, հպատակութիւնը, այդ identity-ն, բայց ես մէկ բանի կը հաւատամ, որովհետեւ երբեմն հարցեր տեղի կ'ունենայ, որովհետեւ կինն ալ հոս երբեմն սխալ ձեւով կ'օգտագործէ իր իրաւասութիւնները, եւ հոս է, որ հարցերը կը սկսին։ Ատոր համար, երբ որ աս նիւթին մասին պիտի խօսինք, զաւակի մասին պիտի խօսինք, հայր, մայր հաւասար, ըսենք թէ, հաւասարութիւն պէտք է ըլլայ հոս իրենց որոշումները իրենց զաւկին հանդէպ։ Օրինակ, երբեմն հարցեր կ'ըլլայ, որ զաւակը չի կրնար քաղաքէն դուրս ելլել, եթէ հայրը չստորագրէ, փոխեցին ատիկա, փառք Տիրոջ, որ ոչ, մայրն ա պէտք է ստորագրէ, այսինքն, ինչ թէ հայրը կրնայ իր զաւակը դուրս հանել քաղաքէն, մայրը ոչ։ Բայց մայրը մինակը չի կրնար տանիլ։ Օրինակ, ասիկա փոփոխութեան ենթարկուեցաւ, կը կարծեմ, որ բաւական աշխատանքներէ ետք է, որ հոս հասանք։ Կը կարծեմ, որ միւսը աւելի, ես ինձ համար աւելի քաղաքական կրնայ ըլլալ այսպէս մօտեցում ունի, որ եթէ կինը կրնայ հպատակութիւն, զանազան պատճառներ ունի։ Պատճառները շատ են, ատոր համար ես կը կարծեմ, որ մենք Լիբանանի մէջ դժուար է հոն հասնինք, ոչ թէ որովհետեւ կինը եւ տղան հաւասար չեն, ուրիշ հաշիւներ կայ, ասեմ, ասոնց ետեւը։ Բայց ես, այո, ես համամիտ եմ, որ կին մը իրաւունք ունի իր զաւակին հպատակութիւնը տալու, որովհետեւ ես եմ մաման, այսինքն դուն հայրն ես, օքէյ, բայց ես ալ մայրն եմ։ Այսինքն հայր եւ մայր հաւասարութիւն պէտք է ըլլայ որեւէ մէկ նիւթի մը մասին։ Որ մէկ դպրոցը պիտի յաճախէ, ինչ պէտք է ընէ, ինչպէս պէտք է դաստիարակեմ զինքը, activity-ները եւ այլն։ Ամեն փոքր մանրամասնութիւն անգամ միասին պէտք է քննարկեն։ Նոյնիսկ եթէ իրենք, ըսենք, այլեւս իրարու հետ չեն ապրիր, ամուսնալուծում կայ, պէտք է այդ գիտակցութիւնը ունենան, որ այնքան ատեն որ զաւակ կայ, աս զաւակը ինձմէ եւ քեզմէ է, ուրեմն մենք աս զաւակին մասին է որ պիտի խօսինք, տակաւին այդ գիտակցութիւնը պէտք է ունենանք, որ հանդարտինք եւ խօսինք։ Հարցը ձեր մէջն է, զաւակը կապ չունի ասոր հետ։ Բայց նորէն իրենք կը տուժեն։ Բայց նորէն կու գայ անշուշտ տարբեր մտածելակերպէ, տարբեր մշակոյթէ, տարբեր համոզումներէ, եւ հոն է որ հարցերը կը շատնան։ Իսկ ինչ կը վերաբերի միութիւններու, ընկերութիւններու, որոնք կը զբաղին կիներու իրաւունքներու պաշտպանութեամբ Լիբանանի մէջ, բաւական լաւ աշխատանք կը տանին։ Ես միայն CAFA-ն յիշեցի, CAFA-ին պէս մեծ, մեծ հաստատութիւններ, NGO-ներ կան, որոնք կը զբաղին ամէն տեսակ աշխատանքով, թէ այսպէս կիները զարգացնելու, թէ կրթութիւն տալու, թէ արհեստ սորվեցնելու, որովհետեւ հոնկէ կը սկսի, չէ՞, կնոջ ուժ պիտի տաս, ինքնավստահութիւնը պիտի զօրացնես, որպէս ինքնակարենայ ոտքի ելլել եւ ինքն իր ուժերուն վստահի։ Բայց ասով հանդերձ տակաւին կը կարծեմ, որ մենք ալ նաեւ իբրեւ մարդ, իբրեւ կին, մամա, մօրաքոյր, հօրաքոյր, այսինքն ընելիք ունինք, չէ՞, Հասմիկ։ Մենք մեր առօրեայ, մեր օրուան ընթացքին մենք կրնանք աս նիւթին մասին խօսիլ եւ կրնանք մէկումը օգնել։ Ըսի չէ, տօնը աս օրն է, որպէսզի բոլորս աւելի խօսինք աս նիւթի մասին, բայց մենք տարին մէկ անգամ պէտք չէ խօսինք աս նիւթի մասին։ Ասիկա մեր առօրեան պէտք է ըլլայ, իրարու օգնել, իրարու մտիկ ընել, իրարու քաջալերել, ինչ որ արդէն սկիզբը ըսինք, երբեմն կինը կնոջ շատ չ'ուզեր օգնել։ Եւ ես կը գնահատեմ այդ տղամարդիկը, որ աս տեսակի NGO-ներու մէջ իրենք ալ անդամ են, եւ իրենք կը քաջալերեն իսկապէս, Հուրի, տարբեր նկարագիր կ'ունենայ, որովհետեւ երբ որ կը զգաս, որ ոչ, տղան ա, տղամարդն ա հոն է, որպէսզի օգնէ քեզի քու աշխատանքիդ։ Նոյնը չէ՞։ Ատոր համար ես կ'ըսեմ, մենք մեր իրաւունքները, ոչ թէ կնոջ իրաւունքներ, մենք մեր մարդկային իրաւունքներու մասին կը խօսինք։ Ատոր համար կ'ըսեն, women's rights is human rights, որովհետեւ մենք մարդկութեան մասին կը խօսինք, որ մենք, որովհետեւ դեռ չենք հասած այդ արժէքին, որ տղամարդը ունի։ Մենք տակաւին դժբախտաբար այդ հաւասարութիւնը չունինք, եւ ասիկա մեր առօրեայ աշխատանքը պէտք է ըլլայ, որպէսզի ասիկա միշտ խօսինք ասոր մասին, եւ աս տեսակի հաստատութիւններն է, որ իրենք զանազան տեսակի աշխատանքներ կը տանին, եւ կը հաւատամ, որ եթէ նոյնիսկ դանդաղ է, Հուրի, աշխատանքը, որովհետեւ արգելքները շատ են, սակայն չեն հրաժարիր եւ կը շարունակեն ու կը գոյատեւեն։ Շատ լաւ, մենք երկար խօսեցանք, Հասմիկ, բայց կը կարծեմ, որ այս նիւթը տակաւին շատ կրնանք այս մասին խօսիլ, եւ վստահ եմ, որ կիներու միջազգային օրը պիտի ըլլայ առիթ մը բոլորիս համար, այսպէս, մեր մտածումները անգամ եւս վերադասաւորելու, նայելու, որ մեր ընտանիքի մէջ մենք մեր փոքրիկներէն սկսեալ, մեր աղջիկները ինչպէս կը դաստիարակենք, մեր տղաքը, փոքրիկ տղաները, մանչուկները ինչպէս կը դաստիարակենք, հոնկէ կը սկսի ամէն ինչ, եւ կը հաւատամ, որ նուազագոյն ճիգով շատ բան կարելի է իրականացնել, եւ տայ Աստուած, որ մեր փոքրիկները, մեր աղջիկները, քանի օրն է այսօր կիներու, աղջիկները, կիները ապահով պայմաններու մէջ ըլլան եւ, անշուշտ, միշտ լաւն ու բարին պիտի մաղթենք։ Իսկ քու մաղթանքներդ ի՞նչ պիտի ըլլան կիներու օրուան առիթով։ Ես մէկ բան ալ ըսեմ եւ կը յանձնեմ քեզի այլեւս եւ կը փակենք մեր հաղորդումը։ Ինծի համար այս օրը նաեւ, չեմ գիտեր ինչու, յաղթանակի օր է։ Ասանկ ձեւով մը այդ զգացումը կ'ունեմ, որովհետեւ կը մտածեմ, որ ես կեանքիս մէջ ինչպիսի դժուարութիւններէ անցած եմ, ինչ խոչընդոտներ, ինչեր փորձած են արգելք ըլլալ, որ ես կարենամ ոտքի կենալ, այս պարզապէս ոտքի կենալ միայն, եւ կը մտածեմ, որ այս օրը ինծի այդ օրն է, որ մտածել կու տայ, որ եթէ ես ոտքի եմ, ատիկա շնորհիւ իմ ուժերուս է, կը նշանակէ, որ ես յաղթեցի։ Այսինքն, ամէն մարդ իր պատմութեան հերոսն է, չէ՞։ Այո։ Ես այս օրը ինծի համար ատի յիշելու օրն է, որ ես իմ պատմութեանս հերոսն եմ։ Այո, ես ամէն օր կը տօնեմ ատիկա օրի, եւ կ'ուզեմ ամէն մարդ ամէն օր տօնէ իր յաղթութիւնը։ Ես պիտի ըսեմ, որ ձեր ձայնը ձեր ուժն է։ Ձայն ըսելով ոչ թէ որ պիտի պոռամ, ձայնը, իմ խօսքս, իմ ձայնս կարեւոր է։ Ձեզմէ իւրաքանչիւրին ձայնն ալ կարեւոր է։ Շատ կարեւոր է, նախքան խօսինք կնոջ իրաւունքներու մասին, խօսինք ինքնավստահութեան մասին, խօսինք անկախ ըլլալու մասին, խօսինք, որ ես եթէ անձ մը պիտի սիրեմ, իմ աղջիկս եթէ պիտի սիրէ մէկու մը, իր մտածումի մէջ չըլլայ, որպէսզի աւելի հանգիստ ապրիմ, արդէն ինքը դրամը պիտի ապահովէ, ոչ, մենք մեր զաւակները դաստիարակենք, որ ըլլան այնքան ինքնավստահ, այնքան անկախ, եւ այդ կեանքի, ամուսնութիւն չի նշանակեր ապահովութիւն, ամուսնութիւն կը նշանակէ, դուն աս անձը կը սիրես, այդ անձը քեզի կը սիրէ եւ ընտանիք կ'ուզէ, այո, չի նշանակեր նիւթական գաղափար պէտք չէ ունենայ ամուսնութիւնը։ Ճերմակ հագուստն ալ չէ, նկարներն ալ չեն։ Այո։ Հոս է, որ երբ որ մենք կը դաստիարակենք մեր զաւակները ըլլան ինքնավստահ, ըլլան անկախ, եւ անգամ մը եւս կ'ուզեմ կրկնել բոլոր, բոլոր աղջիկներուն, որոնք կը մտածեն դպրոցէն հրաժարիլ, չեն ուզեր սորվիլ, չեն ուզեր ուսանիլ, հաւատացէք, օրը պիտի գայ եւ պիտի զղջաք, դժբախտաբար։ Շատ կարեւոր է, որ ձեր միտքը պահէք, որ ոչ, կեանքը մեզմէ կը պահանջէ մենք աշխատինք, կեանքին տանք, ինչպէս որ կեանքը մեզի պիտի տայ։ Կեանքը բան մը չէ, որ այսպէս մենք յաճախ կեանքը, կեանքը կ'ըսենք։ Մենք ենք կեանքը, մենք ենք, որ կը գոյատեւենք։ So, պիտի ըսեմ բոլոր հայրերուն եւ մայրերուն, որ իրենց տղայ զաւակներուն եւ աղջիկ զաւակներուն դաստիարակութիւնը հիմնուի հաւասարութեան մասին, նոյն արժէքները ունենան, նոյն դաստիարակութիւնը ստանան, նոյն քաջալերանքը առնեն իրենցմէ, որովհետեւ քաջալերանքը կեանքի մէջ շատ կարեւոր ուժ մըն է, որ մեր ծնողքը մեզի կու տայ։ Եւ նորէն կ'ուզեմ շնորհակալութիւն յայտնել բոլոր տղամարդոց, բոլոր անոնք, որոնք իրապէս մեզի կը քաջալերեն, որ մենք կրնանք տակաւին շատ բաներ ընել։ Հայրիկիս ալ շնորհակալութիւն պիտի յայտնեմ։ Վստահ եմ, որ ամէն մարդ իր հայրը, ամուսինը, տղան իրեն կը քաջալերէ։ Եթէ ճաշ չհասայ պատրաստելու, տղաս կ'ըսէ՝ «Վնաս չունի, մամ, կարեւորը դուն ասինչ նպատակիդ կրնանք սենտուիչ մը ուտել»։ Ասոնք մանրամասնութիւններ են, որ երբ որ կողքիդ է, երբ որ չնեղացներ, երբ որ գիտէ, որ դուն կը յոգնիս, կ'աշխատիս, ատի գիտես ինչ մեծ բան է։ Որքան քեզի կը քաջալերէ, Հուրի։ Օրհնութիւն է ատի։ Ատոր համար մենք աս փոքր մանրամասնութիւնները պէտք չէ մոռնանք, պէտք է մենք ալ մեր կարգին գնահատենք ասոնք, որովհետեւ առանց իրենց քաջալերանքին մենք կրնալ ալ չենք կրնար աս բոլորը ընել, իրենց ալ շնորհակալութիւն պիտի յայտնեմ։ Եւ պիտի ըսեմ, որ մենք մեր անձին վրայ շատ մեծ հաւատք պէտք է ունենանք, որովհետեւ կրնանք։ Այո։ Լաւ, սիրելիներ, մեր հաղորդումը հասաւ, այս բաժինը գոնէ հասաւ, կարծեմ փակենք, Յակոբ, անիմաստ է, որովհետեւ ծանուցումն ալ պիտի տրուի, եթէ։ Լաւ, մեր հաղորդումը փակենք այսօրուան, սիրելիներ, շնորհակալութիւն պիտի յայտնենք Flowers Anthony-ին, Anthony Flowers and Balloons հաստատութեան, շնորհակալութիւն այս գեղեցիկ ծաղկեփունջերուն համար, եւ Յասմիկ, տօնը շնորհաւոր, բոլորիս տօնը շնորհաւոր, եւ յաջողութիւն քեզի։ Կը տեսնուինք յառաջիկայ, պիտի տեսնուինք, թէ Չէ, պիտի տեսնուինք, այո, այո։ Յառաջիկայ հինգշաբթի, Յակոբ, շնորհակալութիւն, ձեզի հետ էր Հուրին, սիրելիներ, ճիշդ է, մենք կանուխ տօնեցինք, շաբաթ օրն է, շաբաթ կը զուգադիպի օրը, ձեր սիրելիներուն պայման չէ սպասէք, որ տղամարդիկ ձեզի ծաղիկ բերեն, դուք կրնաք ձեր սիրած անձին, ձեր մամային, ձեր քոյրիկին, ձեր ընկերուհին, ով որ է, սիրելիներ, ինչպէս որ սիրոյ տօնը անանկ է, բոլորին տօնն է սէրը, նոյնն ալ կիներու միջազգային օրը, սիրելիներ, դուք եթէ կիներ, մենք եթէ կիներս իրարու քաջալերենք, արդէն ճամբուն կէսը կտրած կ'ըլլանք։ Այնպէս որ ձեր տօնը շնորհաւոր եւ տեսություն։ Հազար բարեւ, կարմիր արեւ։